Yellow Furup Kanbada Lenga Kasiki MLA Amadi Minister Singna Loupham Thokpa Thoudang Sing Lougadabani Haina Just and Fair Delimitation JFT Convener Jitendra Ningombana Fundokri Wafam Asi India Lengak na Chahi Siga April Thadagi Pangthok Nabaki Thoudang Tauriba Census Asi Matam Khara Yaitok Nabaki Matangda JFT New Chekon Mandapna Thokpa Khana Nainabagi Mifam da Mahakna Fundokibani Mifam Aduda Jitendra Ningombana Makatana Hai Lamda Masida Noma Kang da Nathokaning da Bathodo Kaya Thorak Libasi Mapal Lamdagi Narol the Changlak pa illegal immigrants Singnane Asigumba Thodo Kaya na Lamda Masigi Yelhomi Singna Aiko Yelhomi ni Haiba Ngamdabagi Tangkak Amalakle Maramaduna Lamdam Asidagi Mitop Khandok Tana Census ki Tabak Chataba Yaroy Aikoiga Yumtang Nariba Lebak Singdagi Narol the Chang Silakiba Mitop Singna Yelho Furup Singda Noma Kangda na Landara Club Fawa Aikoigi Luchingba Singna Makoigi Matona Fudok Pangamdana Ladingai Cherakta Census Pangtok Kibatarabadi Mitop Kaya Lamda Masida citizen Oikigane Masipum Namak Matam Chana Thinghoduna Yellow Furup Kan Bahaibasi Aikoi Pum Namaki Thoudangni Loinana Lenga Sigi MLA Minister Sing Nasu Lamdam Asigi Mirol Kanna Bahot Nabada Makoigi Thona Lingzel Adu Uthokfam Thoi Loinana India Lengakna Karigumba Mikok Tibasi Yei Thokpa Ngamloidaba Oirabadi Lamdam Asida NRC Natraga Masagi Manaba Kanglon Ama Chatnaraba Matunda Mikok Tigadabani Madu Natrabadi Madu the Thorpa for Fatagi Tek Chakpum Namak Mari Lainari Singna Pugadabani Haina Jitendra Namakatana Fundoki Adunai sahi isi kaya mamangri thang khtung na paiga madu chawrawa ekoi British ka la sunna du thambira ba ekoi iramdam se masi ko da ekoi iramdam oi ya te he hai ya putanga oi re yelo mi hai no kai hai ni jam ri no mi tu mayam sa mayam si ko ya ne ko chak ka da chalo da ko hang se ekoi ji khang ni yam ru re ni imane ba iramdam kan na ba man sakam khai da ko ne ba ekoi na Thokpa Sepum Masikana Marano, Haibudi, Adun Kangi or Woman, Lapsen Wadi, Equi, see as a good issue, Muslim, see Shumayam since Malta, quite is a good issue, you have Equity, Helusically, my Mito, Mianta, Sinacosi, Gonzala Cosine.